Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E Nesoling ar de Thongkin, tará dini zone de asé uggwá Bormar torfóttu giyé de óibo, endilla uggwá Borma koum loi de asé ICJ r muúntu hotá hoiyé de dehá zar. Ar de asé añárar Rohingyar torfóttu lidar de asé Nesoling ar de Thongkin. E duni zon de asé ICJ r muúntu de asé tíyaiyóre, yían mol de asé mani ki uggwá zibá Bormar torfóttu uggwá manúic aiyé, zibá tará duni zonore interview goijjé. Toi ibáye bicí hothín hothín de asé sual ókkol dóijje de uwá Bormar torfóttu zibá manúic uggwáye de asé sual goré, interview lor. Toi hothín sual híinor de asé juab ó bicí bála gorí hothín gorí ar de asé diyé de dehá zar. Añárar de asé Thongkin sáfe ar de Nesoling sáfe bicí cúndor gorí horar de asé juab diyé. Toi étolla Rohingyar fuainde Rohingyalla ham gorér, toi zeddúr fare eddúr date hoóñri dóil gorér. Toi de asé Allar Rohingyar hók foon ar de, hók insáf bisar foon ar de no foon yían Allar átor fáisala, yáto ICJ r fáisala. Allaye yá de, Allaye gorí dibar de Rohingyalla hók óiye bóli Rohingyar hók faibolla, ar fáisala hoó de yían ICJ ttú zikká niyóle híkka uwá. Lekin mehénnot hoó de yían de asé mani ki ódode Rohingyar activist lidar báiyainde gorí zadde asé, zar loiyaré zendilla mukabela gorá forer, zar sualor juab hoóikka gorí zendilla gorí diya forer dedde asé uwá. Toi cúkuriya taráre. Toi hás gorí de asé añára Rohingya zati báiyainde honikké de asé, Rohingyar ziín niki activist asé, ítarare honikké búl no buzíba, gail cúil no diyó. Tará ham gorí no zaner óile de tuáñra hóraf no hoiyó kiyólla, tará zeddúr gorí farer mehénnot eddúr gorér, kintu fáisala gorón tarár ham no. Fáisala gorón ICJ r ham, hókum gorón Allar ham, kobul gorón Allar ham. Hétolla bóli mor báiyain. Toi Rohingyar torfóttun honó uggwá manúice Nesoling hóraf, Thongkin hóraf, ite hóraf, uite hóraf, Rohingya koumolla ze niki áñçiyóre duñri dari, Rohingyar duk cúk ICJ foijjonto zaiyóre, zaiyóre buzár goi de asé, report ókkol foóñsai faredde asé. Tarár zodi añára onora gail didde óile, hóraf hoódde óile, toi tará ehón zeddúr áñçi úñçi mehénnot gorí ar duniyaire buzái farer. Toi íddur de asé taráttu goittó mone nohoibó, kiyólla ze bate zodi gail didde óile, taráttu ham íinoré goittó mone nohoibó. Étolla bóli mor báiyain, honikké gail cúil no diyó, hóraf no hoiyó, taráre aró sár mettúr koumor hamoré goittó mone hoó fán gorí aró taráre ape goró. Taráre de asé mani ki buddí do, sola do, mocora do, zeén niki Rohingyar hamoré ze ze faátottú gorí, hé faátottú mozbutir sáte gorí fare fán. Mor báiyain. Toi iín de asé Borma zibá niki uggwá itiyo ódode ICJ r modé ódode Bormar torfóttu itiyo uggwá lidar. Itiyo ódode héçe ICJ r modé ki soler de iín fúinto giyé de. Toi endilla de asé sual juab te yó ódode iín goittó giyé de. Rohingyar torfóttu yó itará Nesoling Thongkin giyé de. Toi hothín hoití hothín sualor juab itará diyé de dehá zar Bormar zuban loiyaré. Toi macállah, behétor cúkuriya. Toi ite foóila cúrur modé sual goijjé de yían foijjonto, Borma zibá asé ite ziyán sual goijjé yían foijjonto, zeén niki Rohingya koumoré ekkán fes dibolla, hosúl dibolla, ekkán zu rasta niyalaibolla ziyán mouka niyalaitó sail, mouka híyan óilde asé, Nesoling ar de Thongkine fatta no de. Híyan sual honnán bóli hoitó sailé. Hóde Kofi Annan, de asé mani Kofi Annanor de asé zibá uggwá giya accíl, fact finding mission, de asé giya, ki nam accíl? Íba de asé mani Bormar mazé giyíl de, Aung San Suu Kyi ana accíl de thaimor mazé. Te hé thaimor mazé de asé mani Kofi Annanor de asé mani ekkán rai mocuwara ki ekkán dibolla Rohingyare endilla toiyar óiye bóli hoiyar de asé. Giyé bóli hoiyar de asé hoitó sar. Te hé thaimor mazé ARSA ye 30cán gáñthir mazé hóde hámela goijjé, héngori de asé ínor babote hoóiye. Bormar giya, yáni Bormar zibá niki koum asé, Bormar torfóttu uggwá zibá sual gorér, híba iyé de asé, e babote fusár goijjé. Uitará de asé mane ki juab beci cúndor gorí diyé. Héndilla Kofi Annan komicone onekkore héndilla hók di faijjé dé nái, sobut uddá nái. Héndilla añáráre yó dibo, dito de yián añára biccác no gorí. No dito hín. Toi ar de asé, ARSA ye kiyólla buli hoil de asé, giya, den giya goijjé buli hoór. Toi hín de asé, hoódde fúni de hín hono sóiyi goijjé de no, kintu hosúl de hín. Kintu 2010 or mazé ARSA no accíl, 2012 mazé ARSA no accíl, ARSA hoóde íba 2016 ottún tarár uore hátkana hámela goijjé de, kiyólla hoilé de asé, Bormar zalem military fara ókkol beggúnoré de asé, kobza gorí gorí ekké manúic lorasora goittó no der, hána bina loi manúic dukkót fori giyói. Toi maincóttu hámaka de asé, ruh hóraf óiyaré de asé, military loré kena óil de asé, giya goijjé de asé. Te endilla beci hothín sual de asé, mani juab ókkol diba. Te Nesolinga de Thongkine honodin e héçe de asé hotá inor mazé ARSAr hosúri no de. Kiyólla nizor koum dóuwa. Añárar koumor bútore hátkana hátkana anbon tákile, boniyot no tákileyó, kintu kessú kessú zaga mazé juab sual gorar mazé nizor koume nizor koumor uore honodin hosúri no de, íba zeto hóraf óibo goi. Hétolla buli añárar Rohingya zatittún de asé mane ki honikkore honikke búl no buza foribo. Óto uite Borma de hétolla hítar juab hítare beci cúndor gorí ítara diyé. Borma íte saádde ki ARSAr baza diyar de asé kessú Rohingyar uore hosúri dibolla. Toi hosúri inor de asé Thongkine adde Nesolinge kobul no gorówa. Kiyólla añárar zulum gorédde aijja ailla no, Bormar gobormente. Zalem gobormente añárar zulum gorédde aijja ailla no. 1942 héndilla de asé, de asé tarik loi loi ar hoói de aiyé. Te ín zulum gorédde beci deri ór, lamba thaim. Te e zulum goitte goitte de asé añárar maa boinor de asé rep gora, zena gora, zulum gora, haçi fela, mari fela, furai diya, no gorédde zulum baki no raké. Hétolla buli añárar koume laçi cúça loi de asé hátkana mukabela goijjé de, te endilla gorí hoiyé. Te háir lamba de asé hoitó no sair, ítara beci lamba, lamba interview íba beci lamba. Añí cúruttu last foijjonto fúni saiyí, eçe no buzí de hotá yó beci asé, buzí de hotá yó asé, kiyólla Borma hotá hono eddúr saf gorí no zaniba. Tarfore yó añí zeddúr buijjí, Nesolingor adde de asé mane Thongkin sábore cúkuriya gora zar. Kiyólla íba beci hora, ítara dinizone, dinizone de asé beci cúndoijja gorí de asé juab diyé, ziba Bormar torfóttu uggúa de asé manúic, ziba sual goijjé, tarare interview goijjé, beci hora juab diyé de. Te hétolla buli hoilé Rohingyar activist zetará asé, hámaka nizor koumor uzu thaniyóre hoó foré. Nizor koum hóraf ók gom ók, híba añár bái, añár boin. Añár koumore, añár bái boinore añí hóraf hoói no faijjum. Oinno koume añárar uore zulum goijjé de añárattú saf saf gorí de asé dahái diya foribó. Oinno koume saádde ki zulum gorí baade no gorí hoiyar misá hotá hoiyar de asé basi zaibólla. Te hétolla buli basi zai hona no faribó. Ehón ICJ mazé ziba kéla soler íba óilde bol kélar, guange mazé asé mane ki honikkottu fenafuti óile fenafuti mari diba. Fenafuti íba de asé, hámaka de asé mane ki noóile Borma zitibo, noóile Rohingya zitibo, hotá eddúr. Noóile Borma sum, noóile Rohingya sum. Hono ek party noóile sum óibo, noóile zitibo. Toi de asé hono mamela endilla ói Borma ziba iye sual goijjé íte endilla hoódde. Toi de asé mane ehón fenafuti mara mane iye hoóde engan zor niki óiye. Iye yián bol kélar math no, eçe fenafuti mari diya no, yián duniyar ekkán kobba kula somagar ICJ bisar goré de. Iín fenafuti liyará adde bol kélar math loi fúañ no goijjé, ong goijjé de Nesoling adde Thongkine. Uitaré ikká ói hoiyé de direct. Ehón fenafuti ettú mari ar de asé mane ki ze fas óte. Ehón añára dekí de, dekí de asé añára fas óiyi. Nesolinge Thongkine hoódde ki añára fas óiyi de dahá zar. Kiyólla hoilé Bormar zalem gobormente zulum goijjé. Íin óilde asé, yar age de asé genocide buli no hoileyó, yá de asé mane ki ICJ ttu foijjonto genocide elan óiye, tará saik gorí ar lot faiyé de, sun saik gorí ar de asé evidence héndilla sobutor sáte lot faiyé de, etolla íba war crime no, íba ekkubare genocide óiye de. Te etolla añára fas óiyi de dahá zar. Toi de asé añárar uore zulum goijjé de hín de asé hátkana zulum no. Ibá fúl jenosaid goijjé de koum uggúa fúrai zaibálla buli. Arkanor mazé de asé, Mog asé, Murung asé, Kui asé, Daima asé. Toi tararore basabar duai, tararore hoting de asé mani sif ókkol foijjé. Bormar ókkol de asé, hoting de asé mani sif foijjé de dahá zar ICJ torfóttun, kiyólla sóbut beci zoma ói giyé de, ín beggún dahái daháiyaré. Etodin fúnani soille de ín beggún sóbut ókkol, evidence ókkol dahái daháiyaré uá. Te ehón Bormaye beci de asé juab di fare de héndilla foijjonto tarattún eddur cókti nai, komzur ói giyé goi tara sair mikkattú Borma. Tóile de asé mani Bormaye gúrai gerai hoitó saá de ki, ARSA ye Tiliccúa gáñthir mazé hámela goijjé, yíanolla buli de asé clearance operation solaiyé de. Héndilla hoiyaré basibólla saá dua. Kintu ki na ICJ no fúnibo. ICJ r baiththá sual óilde de asé, ARSA ye zodi Tiliccúa gáñthir mazé hámela goijjé de óile, tuáñrattú taráre ena maron accíl. Tuáñra ekkuare fara ecó zolai di, maiyafuaindóre burai gorí, zulum gorí, yárbade gurafuaindóre kotol gorí, oinot furai di, tarár de asé beggún luksán gorí félaiyó tuáñra, baade edún manúic mari félaiyó, edún manúic refuji banaiyó, yían de jenosaid ena goijjó tuáñra. Te baiththá mazé ICJ eddur hoódde, eçe ARSA r hotá ar no aiyér. Itará Bormaye honó dhíla de asé mani kes yíanottú basibólla, hóñc faibólla, óile noóile ARSA r hósul dibólla saá dua. Ín ICJ ye luúma accept no goríbou. Ar Ruáingar activist zetará héçe áñçedde asé, tará yó hoói dibilli. Ín ARSA uiththé de aijja háilla. Añáráre zulum gorédde ín beci lamba thaim, beci deri óiye. Te etolla bóli añárar hók mari gorí félaiyé, añáráre yó decóttu neelai der, añáráre haçi féler, mari féler, furai di féler, tóile añárar koumottú kessú fuain fuain uçíyaré laçí cúça loi mukabela goijjé dé. Te engori de asé, ódode añárar activist zetará héçe áñçedde asé, ítara yó hotá yían hoiyé uá. Añáráre zulum gorédde ín de honó ARSA uçí baade goijjé dé, ARSA lla bóli goijjé dé noó. Boóut age dóri gorédde Bormar zalem gormene añáráre zulum ín. ARSA uiththé dé hédinnar hotá. 2010 or mazé ARSA no accíl, 2012 or mazé ARSA no accíl. Toi 2010 ottú lóti de asé mani ki, decór de asé mani ki, tin fain gorí félaiyé military, lorasora goittó no der, ham horos goittó no der, manúic dukkót, manúic yá dóri mara cúru goijjé, en goijjé, goijjé, itará ín buzái de aiyé. Te tolla mor báiyain, Ruáingga koum, e thaimor mazé Ruáinggattú ettefakor zorurot. Kessú báiyain de asé mani, ehónor thaimor mazé ICJ r mazé Ruáinggar kessú de asé bisar, hearing ókkol soler. Te héçe kessú de asé Ruáinggar activist ókkol giyé de asé. Ói tará ende giyé de hoóde ICJ r muúntu fothó maribólla giyé de enten hoór. Yían hoónor añárar hók nái. Tarár hame tará ódode giyé de ki, zehón ekkán mokoddima bisar solilé ínor mazé áñçibolla manúic táka foré. Te áñçibolla manúic ódode Nesuling adde Thungin tará héndilla aró asé, ze tará zai fare. Tará zaiyóre hín sual juab ókkol héçe ziín gorá foré, report ókkol gosái diya foré, fail fottor ókkol tarár átor mazé asé, ziyán diya foré, adde luwa foré, hín loi tará zade. Te etolla añára onora aga matá no buzíyar zodi, ó héçe fothó maittó giyé de, eén goittó giyé de, héen goittó giyé de, héen goiyóre zodi tarár thécer edde óile, yían cúndor ham no, yían bála ham no. Héndilla honikka no goijjúm. Ze tará nizor koumolla zeçé fare héçe zaiyóre buzái fare de yíanor mazé cúkuriya gorattá foribó. Toi tará honó añáráre hók loi di faribó héen de no. Tará añárálla mati fari de yíanolla lakó kuthi cúkuriya, honikkar honikka hók loi di no fare. Hók loi don mani duniyar bisar mozin insáf faisala óile hók faibo, Allar hókum ówa foribó. Nesuling adde Thungin honó Ruáinggar hók loi diyum, añára loi di fariyum, héndilla honó guarantee loi no faribó. Kiyólla? Ruáinggattú ódde zeén dec nái, Ruáinggare honó héen no gone. Ruáinggaye duk faiyé dé zulumor giya híinore buzái fare dé. Te buzáite buzáite eddúr foóñiccé dé ki ICJ foijjonto. Te ICJ ttún ziyán faisala de, te híyan loiyaré de asé Bormar zalem military ekkána óil sifot foribó. Te de asé sár mattó zulum óile no goríbo endilla ari. Kintu zulum gorónor gín gorí félaiyé. Sár mattó no gorédde óile, e ICJ sif diyaré buzá házai zodi Ruáinggar hók Ruáinggare zodi diya fai faredde óile Bormare, te yían añárálla bála óibo, behétor óibo. Kintu Bormaye dibo de yián acá nái wa. Yián biccác gorá no za. Bormaye Rohingyar hók dibo de yián biccác gorá no za. Toóu de asé ICJ hoódde yiáne saádde ki Rohingya hoóde ibáre hók diya zouk, agor dilla zulum gorá no zouk. Yián dur hondilla de asé mane sip dibolla saáddil mor bái.